Alors, هنا كنا وصلنا حسبنا le total des quantités prévisionnelles ديال l'échafaudage classique pour le produit échafaudage classique. Donc, les quantités prévisionnelles totales pour l'exercice 2018 s'élèvent à hauteur de 6907 unités. Bien, donc, le cas, si vous vous rappelez, on a deux produits, échafaudage classique et échafaudage mobile. حسبنا les prévisions des quantités de l'échafaudage classique. D'abord, ندوزو l'échafaudage mobile. On a les mêmes indicateurs, les mêmes nombres d'observations, les mêmes années. Donc, rien ne change. On va utiliser la même méthode qu'on avait utilisée avant pour calculer les prévisions des échafaudages classiques. On a l'échafaudage mobile, voilà pour gagner du temps. Déjà, j'ai mis حطيت les nombres d'observations ديالي les XI, حطيت les chiffres d'affaires, bien sûr les quantités de chaque trimestre, اللي كانوا عندنا في les données, اللي كان عندنا في l'énoncé. Après, XI fois YI, et j'ai calculé les XI au carré. Très bien, من بعد خرجت سميتو X bar, Y bar, covariance, la variance, بلا même méthode اللي شفنا قبل. دونك باش بلا ما نعاود عاوتاني l'explication ديال هاد لا فونكسيون هادي Y X plus B. وخرجنا لي بريفيزيون ديالنا اللي هما لي بريفيزيون دي فونت اجوستي 2018. شنو كيبقى ليا هنا؟ حيت الحاجة اللي كنأكد عليها بزاف هما لي كويفيسيون سيزونيي. كنت كنلاحظها في الأعوام اللي فاتوا الناس كانوا كيغلطوا فيهم بزاف، داكشي علاش خليتهم باش نعاودهم pour la deuxième fois بالنسبة لي gens qui n'ont pas bien compris. Alors بالنسبة لهنا جيت حطيت Y، حطيت une colonne سميتها Y apostrophe. Donc Y apostrophe représente les ajustés ديال les Y. يعني بحال قلتي les Y les هاد le niveau de chiffre d'affaires ولا هاد niveau des ventes، هاد les ventes historiques غنشدهم غنحيد منهم l'effet de la saison باش يبقاو ليا نوتر ما فيهمش l'effet de la saison باش نقدر نحسب le coefficient saisonnier. حيت normalement باش نحسب un coefficient c'est un rapport entre deux valeurs وهاد les deux valeurs غيكون عندي هو le chiffre d'affaires réel اللي فيه l'effet de la saison avec un chiffre d'affaires qui ne contient pas un effet de la saison. Donc comment je peux le calculer؟ باش نكالكولي les ventes ajustées automatiquement غادي نمشي لهاد l'équation ديالي اللي هي l'équation de la droite d'ajustement. Comme le nom indique, yani, il permet d'ajuster bien sûr les ventes. هنا bien sûr on dit égal 37 voilà virgule 81. X représente le temps اللي هو هذا le premier trimestre. Je mets les parenthèses plus B. Donc B و A يبقاو ليا fixe. Donc اللي غيبقى يتبدل هو X. X اللي غيبقى يتبدل 1 2 3 jusqu'à 16. Alors voilà mes ventes ajustées. D'abord نقدر نحسب le coefficient saisonnier اللي هو le rapport entre les ventes réelles et les ventes ajustées. Donc هاد le rapport هذا c'est un pourcentage, bien sûr c'est un pourcentage ديال l'effet de la saison. Donc voilà انا جبت لي coefficient ديالي. عندي دابا 16 coefficient. انا كيخصوني غير 4. خصني 4 اللي غندخلهم على هاد لي فونت اجوستي ديال 2018. دونك خصني ناخد 4 ديال لي كويفيسيون سيزونيي. دونك ميمكنش لي انا عندي 16 وانا خصني 4، خصني نحسب اون موين. دونك باش نحسب اون موين كيف درنا قبل غادي نرجع لهاد لو طابلو، ها هو طابلو دي كويفيسيون سيزونيي. نعاود نحطو هنايا. باردون. الوغ هنا بالنسبة ل T1 الكويفيسيون سيزوني ديال T1 هو هذا 0.95. Coefficient saisonnier de T2 c'est 0,84. On a un 30,
pardon, un coefficient le quatrième trimestre c'est 1,11, 1,19, 1,93, 0,75, 0,99, 0,73, 0,76. Donc هنا j'essaie juste de les reclasser غير كنحطهم بلاصتهم باش تكون عندي la possibilité باش نحسب la moyenne ديال les coefficients saisonniers. Donc j'espère هنا ما نكونش زقلت شي حاجة. C'est bon. Donc voilà les coefficients saisonniers moyens. بحال حسبت كيف قلت لكم قبيله انا عندي 16 coefficients saisonniers ولكن j'en ai besoin que de 4 سميتو 4 coefficients saisonniers. Puisque l'année 2018 les concernée les prévisions fait à 4 trimestres. Alors غادي نشد مثلا coefficient يعني فاش نبغي نشد الكوفيسيون سيزوني ديال تي 1 غنحسب la moyenne ديال les coefficients saisonniers ديال تي 1 ديال les 4 années. Et la même chose بالنسبة ل T2, T3, T4. Donc je vais reprendre le même tableau هنايا كيف قلت لكم il n'y a pas de différence غير les informations les nombres اللي كيتبدلوا alors que la méthode il reste la même. Donc نجي نحط هادو اللي خرجوا لي les quantités prévisionnelles نحطهم هنايا هادو ajustés يعني ما فيهمش l'effet de la saison. وهنا ناخد coefficient saisonnier moyen ديالي ديال T1 نحط ديال T2 ديال T3 ديال T4 ونحسب يعني غادي نشد سميتهم لي فونت اجوستي ونضربهم في coefficient saisonnier باش يعطيوني دي فونت qui prennent en considération l'effet de la saison. Voilà. وهنا نحسب ان توتال ديال لي كونتيتي ديالي. دونك فوالا لو توتال عندي هو 7808. هذا هو لو توتال ديال لي فونت prévisionnelles des échafaudages mobiles. Très bien. Donc, c'est d'abord je vais les prévisions de l'échafaudage classique, ou les prévisions de l'échafaudage mobile. Je vais les prévisions bien sûr en quantité ou voilà indique des ventes annuelles. نرجع l'énoncé ديالي عندي في l'annexe 2 عطيني pourcentage de distribution des produits par région. Alors, عندي 4 régions اللي هما les 4 villes اللي عندنا تمايا كازابلانكا وجدة غابة مكناس وعندي les pourcentages de distribution par produit et par région. يعني l'échafaudage classique غادي نشد هذاك لو توتال بريفيزيونيل اللي خرج ليا اللي حسبت اللي هو بريفيزيونيل يعني لي فونت بريفيزيونيل وغنقسمهم على لي ريجيون. عاطيني في كازا خصنا نبيعو 47% في كازا 12% في وجدة 28% في غابة اي 13% في مكناس. Et la même chose بالنسبة les échafaudages mobiles 42% بالنسبة لكازا 13 25 et 20%. نرجع la feuille ديالي هنا j'ai créé une autre feuille faire la répartition par région. Donc j'ai recopié le tableau حطيته هنايا j'ai repris le même tableau اللي عندنا في l'énoncé. Alors شنو غادي ندير دابا باش نقدر نجبد هاد لي بورسونتاج نبدلهم بدي فالور يعني انا هادو خصني نردهم اون فالور. داكشي علاش هنا j'ai tracé un autre tableau في la région le produit échafaudage classique échafaudage mobile avec les 4 villes. يعني هنا خصني bien sûr les ventes prévisionnelles globales de l'échafaudage mobile نضربهم في les pourcentages وهنا خصني les quantités de l'échafaudage mobile نضربهم في لي بورسونتاج ديالهم. ديجا انا حسبت ديال ليشافوداج كلاسيك هو هذا نهز هاد لو طابلو نحطو هنايا قدامي باش يبان ليا.
alors donc هادو شنو هما les échafaudages classiques ونحط l'échafaudage mobile les ventes اللي خرجوا لي في l'échafaudage mobile نحطهم هنايا. Voilà les quantités globales عندي في l'échafaudage classique عندي 6907 c'est pas 6907 علاش انا ما عنديش pardon ما خداش لي les mêmes valeurs نعاود نريكوبيهم je suis désolé ما خداش لي les bons valeurs يعديك 6907 وهنا عندي التوتال ديال les échafaudages classiques 6907 و l'échafaudage mobile 7800 علاش هنا قبيلة كانت عندي 7808 هي هذيك دونك سي بون. الوغ غنجي دابا هنا غندير لا ريبارتيسيون ديالي باغ ريجيون عطيني لو بورسونتاج ديال لا ريبارتيسيون انا عندي ديجا لو توتال بريفيزيونيل دونك غنضربهم في هاد لي بورسونتاج اللي عطيني بالنسبة للشافوداج كلاسيك دونك يعني شنو درت توتال فوا 47% باش عطاني لي فونت بريفيزيوني ديال كازا توتال عاوتاني لو ميم توتال ضربتو في 12% باش عطاني ديال وجدة لو ميم توتال ضربتو عاوتاني في 28% باش يعطيني ديال الغابة عاوتاني ضربتو في 13% باش عطاني ديال مكناس و بيان سور فاش غنجي نتشيكي ندير اون فيريفيكاسيون نحسب لو توتال ديالي خصو يخرج لي لو ميم توتال اللي عندي هنا غير جوست بور فيريفي واش غلطت في الكالكول ولا شي حاجة. بون ندوز l'autre produit, l'échafaudage mobile, la même chose, غنمشي la quantité globale prévisionnelle fois le pourcentage de distribution. بالنسبة لكازا c'est 42%. هنا la quantité elle va rester stable يعني ما تبدلش constante. فوالا ونجي نحسب التوتال ديالي التوتال خصو يبقى اللي هو 7808 شديت لو توتال بيان سور ضربتو في لي بورسونتاج ديالي دونك هنا كنكونو ساليين لا ريبارتيسيون دي فونت بريفيزيونيل par région. Donc l'étape suivante selon l'énoncé, je vais le pourcentage de distribution des produits par trimestre. Donc puisque d'abord je vais les ventes prévisionnelles annuelles par région. Je vais les prévisions annuelles par région. D'abord, غاديش نخليهم annuels, خصني نقسمهم sous forme de trimestres. يعني غيوليو عندي شحال من فاكتور 3 غيكونوا عندي لي تريمستر وغيكونوا عندي لي ريجيون و لي دو برودوي يعني عندي اشافوداج كلاسيك و اشافوداج موبيل وعندي لي ريجيون في شاك برودوي افيك لي تريمستر دونك شغادي ندير tout simplement مثلا جو برون ان اكزومبل بالنسبه لهنا الوجده عندي 20% بالنسبه للبروميي تريمستر غنمشي لي فونت ديال الوجده في ليشافوداج كلاسيك اللي هما هنايا اللي كنا حسبنا في لافاي قبيله نمشي ليها هاي répartition par trimestre je pense que j'ai déjà recopié le tableau هنايا oui voilà هو عندي لو طابلو حطيتهم pourcentage حطيت لي pourcentage ديالي كاملين ودابا اش غادي ندير غادي نحسب لي فون ديالي باغ تريمستر اي باغ ريجيون ديجا باش نقدر نخرج باش نرجع هاد لي بورسونتاج اون فالور غيخصني ان نومبر اللي هما لي فونت اللي كنا حسبنا قبيله باغ ريجيون نجي نحطهم هنايا نغوكوبيهم
les ventes par région. هنا نسيت واحد لو بوين كنت بغيت نقولو ليكم. هنا كاين واحد ليرور كان دارو لو بروف لينونسي. انا غادي نسطر عليه، ماشي هذا. عندنا هاد 20% وهاد 30%. حيت هنا نورمالمون الا جمعنا التوتال خصو يكون يعطيني 100% في كاع لي طوطو. هنايا الا جمعت 25 20 مع 25 بلس 20 خصو يعطيني 100%. الوغ كو انا هنا فاش كنحسب التوتال كنلقى 90%، وفي مكناس فاش كنحسب التوتال كنلقى 110%. يعني بحال قلتي قلب هاد لي دو بورسونتاج بين 20 و 30%. دونك اون بو سويتشي. انا كيف درت في لو كاف اكسل ديالي، غنصيفط لكم لو فيشي اكسل راه فيه لي بورسونتاج مقادين. هادو جوست غنقلبوهم بلاصة 20 ندير 30، وهنايا في مكناس فين عندي 30% نرجعها 20%. الوغ غنجي هنا الوجدة. فين هما لي فونت ديال الوجدة ديال في ليشافوداج كلاسيك؟ عندي 828. دونك غنشد 828 ونضربها في البورسونتاج ديال لو بروميير تريمستر اللي هو 20%. لا ميم شوز بالنسبة للثانية. نمشي عاوتاني لا فونت دو وجدة، التوتال ديال لي فونت دو وجدة ونضربهم في البورسونتاج ديال دوزيام تريمستر اللي هو 30%. لا ميم شوز عاوتاني نشد لو توتال دي فونت ديال وجدة فوا البورسونتاج ديال troisième trimestre. تاني total de وجدة fois le pourcentage du quatrième trimestre. J'espère que vous avez compris le principe. دونك التوتال ديجا ديما غيبقى ليا هو لو توتال اللي عندي قبل، اللي كان عندي في الاول. عندي في وجده 828، هنا غير قسمتهم اون بورسونتاج في الاخر التوتال عندي هو لو ميم. لا ميم شوز بالنسبه لكازا. شحال عندي لي فونت كازا؟ 3246 فوا لو بورسونتاج دو بروميير تريمستر. دونك باش بلا ما نبقى نعاود لا فورمول شاك فوا، وفاش نجي نحسب التوتال نلقاه هو 3246 هو اللي عندي هنا في لو بروميير طابلو. بيان. دونك غابة، شحال عندي لي فونت دو غابة؟ 1934 نضربها في لي بورسونتاج ديال لي تريمستر. بالنسبة للبروميير تريمستر سي 25%. نفيكسي هادي باش بلا نبقى نعاود لا فورمول. فوالا 1934. مكناس، les ventes de Meknès عندنا 897 fois 25%. Et voilà. 897. Donc d'abord ندوزو le deuxième produit, l'échafaudage mobile. بالنسبة للوجدة في l'échafaudage mobile شحال عندي؟ 1015 fois 20%. دونك نفيكسي باش بلا نبقى نعاود لا فورمولا عاوتاني. وهنا نتشيكي التوتال ديالي 1015. بيان. كازا، شحال عندي لي فونت كازا في ليشافوداج موبيل؟ عندي 3279 فوا بورسونتاج ديال التريمستر هو 20%. فيكسي هادي. غابة، لي فونت دو غابة عندي 1952 فوا بورسونتاج et voilà 1952. بقات ليا مكناس، لي فونت دو مكناس عندي 1561 نضربها في بورسونتاج et voilà. ها هو لو طابلو كملناه. وهنا توتال خصو يبقى عندي لو ميم توتال اللي عندي في هاد لا ريبارتيسيون باغ ريجيون. بيان. اشنو كيبقى ليا دابا؟ انا هاد لي دوني كاملين اللي حطيت هنايا في هاد لو طابلو هذا، الا شفتو لو تيتر اللي عطيت هاد لو طابلو عطيتو سميتو ريبارتيسيون دي فونت بريفيزيونيل par trimestre en volume. En volume ça veut dire en quantité. يعني كيخصني ان اوتر طابلو بحال هذا en valeur. خصني ان اوتر طابلو بحال هذا en valeur.
يعني en chiffre d'affaires ما نبقاش نهضر بلي كونتيتي ما غادي نبدا نهضر au niveau du chiffre d'affaires يعني باش نحسب لو chiffre d'affaires ديالي وانا عندي لي كونتيتي خصني un autre élément اللي هو le prix de vente. Le prix de vente on peut pas l'inventer. Bien sûr que غادي نمشي لينونسي ديالي غادي يكون عاطيني le prix de vente prévisionnel اللي غادي نقدروا نبيعوا به هاد لي برودوي. Donc je vais passer au troisième annexe. Troisième annexe, اش كيقول لي La direction commerciale, compte tenu des études qu'elle a effectuées, prévoit que le prix de vente unitaire des échafaudages classiques pendant l'année 2018 ne pourra dépasser ces 1400. Donc voilà, le prix de vente ديال l'échafaudage classique. Par contre, هنا غيعطيني شي exception. En ce qui concerne les échafaudages mobiles, leur prix de vente de l'année 2018 est de 4400 dirhams, pourra être maintenu pendant le premier trimestre de l'année 2018. Il semble prudent d'escompter une baisse de 10% à compter du début du deuxième trimestre pour les échafaudages mobiles. Toujours l'échafaudage mobile. Je vais à l'échafaudage mobile. Leur prix de vente de l'année 2018 est de 4400 pourra être maintenu que pendant le premier trimestre de l'année 2018. يعني غادي نقدر نبيع هاد لي échafaudages mobiles ب 4400 غير في le premier trimestre. يعني في يعني هنا بحال قال لي في le premier trimestre غنبيع ب 4400. Alors شنو ومن بعد بشحال غادي نبيع au cours du deuxième, troisième et quatrième trimestre, il est possible, il est prudent, il semble prudent d'escompter une baisse de 10% à compter du début du deuxième trimestre. Pour les échafaudages mobiles. يعني غادي نبيع ب 4400 في premier trimestre ولكن à partir du deuxième trimestre غندير un escompte ديال 10% يعني غنقص 10% من داك لو بري يعني بحال قلتي 4400 fois 1 moins 10% اللي هي 4400 fois 90%. نجي للفيشي هنا نحط لي زانفورماسيون ديالي هنا جي تراسي ان تابلو شنو فيه لي برودوي اللي هما échafaudage classique échafaudage mobile و لو بري دو فونت ديالهم العادي. شنو قال لي في لو بري دو فونت هنا جو في جوست surbriller هاد لي بري دو فونت. عندي الاولاني l'échafaudage classique قال لي 6000 le prix de vente c'est 6400. Le prix de vente de l'échafaudage classique c'est 4400 ولكن في l'échafaudage mobile كاينه une exception. قال لك كاين un prix de vente escompté ولكن في l'échafaudage classique ما فيهش un prix de vente escompté حيت ما هضرش لينا عليه دونك غادي ندير NA non applicable يعني prix escompté بالنسبه l'échafaudage classique ما كاينش. بالنسبه l'échafaudage mobile oui كاين un escompte de 10%. كيف قلت لكم كيفاش غنحسبها سي 4400 fois 1 moins 10% ولا غادي ندير directement 4400 fois 90%. Donc je vais écrire un escompte de 10%. Entre parenthèses, on va dire 1 moins 10%. On va تقراو عليها. Bien. Donc voilà. هاهما عندي دابا لي زيليمون باش نقدر نخرج لو شيفر دافير ديالي. دونك نبداو بلي لي زيشافوداج كلاسيك. قلنا لي زيشافوداج كلاسيك ما فيهم لا اسكونت لا والو غنخدمو بان سول بري اللي هو 6400. نجي لوجده اش غندير عندي لي كونتيتي ديال الوجده بالنسبه للبروميي تريمستر شحال ها هو 165.77 غنشد هذيك 165.77 tout simplement نضربها في le prix de vente. Le prix de vente غيبقى constant donc غادي نفيكسيه. La même chose نعطيكم un autre exemple هنايا. بالنسبة للدوزيام تريمستر شحال عندي في الكونتيتي prévisionnel 248 بالنسبة للوجدة fois le prix de vente اللي هو 6400 etc etc. donc هادشي ما غيتبدلش عندي.
ونجي هنايا نحسب لو توتال غيكون هو لو شيفر دافير انويل بالنسبة لوجدة. هذا هو لو شيفر دافير انويل بالنسبة لوجدة. حيت يقدر يعطيكم ان اكزيرسيس بحال هذا، ان اكزامان بحال هكا، انت كتخرج لي طابلو، هو كيدير لك في الكيو سي ام يقول لك مثلا لو chiffre d'affaires quel est le niveau de chiffre d'affaires prévisionnel dans la ville وجدة par exemple. يعني خص يخرج لك هاد 5 مليون 304 وغتكوشيها نتايا في الكيو سي ام. ولا يقدر يسولك كيف دار لكم في الكيو سي ام اللي في الريشيرش اوبيراسيونيل لا ميم شوز، فزعما في لو بودجي دو برودكسيون كيبدا يسولكم على لي لين لي كولون، شحال خرجت لك في لا لين 4 في افيك لا كولون 5 اكسيتيرا اكسيتيرا. جينيرالمون بحال هكا كيكون ليكزامان بهذيك لا استراتيجي. الوغ ندوزو لكازا. كازا عندي لي كونتيتي بريفيزيونيل سي 486 تري بيان فوا لو بري دو فونت اللي هو ما غيتبدلش، غادي ندير ليه دولار فيكسيه. الوغ غادي نكمل. تي 2 عندي 649 فوا 6400، تي 3 عندي 1298 فوا 6400 et ainsi de suite. ونحسب لو شيفر دافير annuel ديال كازا اللي هو هذا 20 مليون 776 908. ندوزو الغابة. 400 بالنسبة للبروميير تريمestre عندي 483 فوا لو بري دو فونت. ما غيتشاوى لو بري دو فونت ما يتبدلش. بيان. لو شيفر دافير د غابة هو 12 مليون 377. مكناس شحال عندي في مكناس 240 224 بالنسبة للبروميير تريمestre فوا لو بري دو فونت اللي هو 6400 ainsi de suite. الوغ باقي لي l'échafaudage موبيل. دابا l'échafaudage موبيل عندي فيه اون اكسبسيون، عندي بري دو فونت ابليكابل بالنسبه للبروميير تريمestre هو 4400 و لو بري دو فونت ا بارتير دو دوزيام تريمestre غيكون عندي هو 3960. دونك بالنسبه للبروميير تريمestre نحسبوهم ديال الوجده. شحال عندي لي كونتيتي د وجده بالنسبه للبروميير تريمestre عندي 203. مزيان 203 نضربها في 4400. مزيان. كازا شحال عندي في البروميير تريمestre 655 نضربها في 4400. غابة بروميير تريمestre لي كونتيتي عندي 488 نضربها ب 4400. مكناس عندي 390 فوا 4400. Très bien. Donc هنا le prix pratiqué c'est 4400 mais à partir du deuxième trimestre غنبدل le prix. هنايا غادي ندير une petite note prix 6400 هنا prix pardon ماشي 6400 4400 plutôt 4400. Donc هنايا le prix pratiqué c'est 3960 اللي هو le prix escompté. نجي هنا. alors à partir du deuxième trimestre شحال عندي les quantités prévisionnelles في deuxième trimestre في وجدة عندي 152 غنضربها في 300 960. دونك هنا دابا 3960 ما تبدلش، نقدر نحسب بها الشيء الاخر. دونك فوالا لو طابلو عندي ها هو كمل. كيف درنا في الاول؟ غير هنا جي براتيكي لو بري دو لو بري نورمال اللي هو 6400 هنايا اللي هو 4400 باردون بالنسبه للبروميير تريمestre. وفي الدوزيام تريمestre خدمنا بان بري دو 3960. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لو طابلو هذا. غير ديفيسيل هنايا ماشي شي حاجه. الوغ دابا شنو بقى ليا؟ غادي ندير واحد الريكاب اللي هو ان بتي طابلو ان بتي طابلو دو سانتيز اللي غادي نحط فيه لي كونتيتي ديالي لو بري دو فونت ديالهم اي بيان سور لو شيفر دافير.
par produit. Échafaudage, échafaudage classique. هنا échafaudage mobile. هنا غادي ندير quantité 2018. Maintenant, quantité 2018. غادي ندير le prix de vente. وهنا le chiffre d'affaires. C'est bien. وهنا نقدر نزيد ندير total. Voilà. Donc les quantités بالنسبة للشفرة classique, les quantités prévisionnelles déjà كنت حسبتهم الفوق اللي هما هادو échafaudage classique. échafaudage mobile عندي هما 7808 total. هادي plus هادي la quantité totale بالنسبة les deux produits. Le prix de vente de l'échafaudage classique عندي 6400. ها هو. l'échafaudage mobile donc عندي deux prix. ما يمكن لياش نحطهم تما بجوج. ما يمكنش لي نحط 6400 ونحط ما يمكنش لي نحط 4400 ونحط 3960. دونك غادي نحسب ان بري موين. دونك باش نحسب بري موين خصني شنو هذا وي. دونك باش نحسب لو بري موين خصني نحط لو شيفر دافير كالكولي ديال ليشافوداج موبيل ونقسمو على لي كونتيتي. يعني الشيفر دافير ديال ليشافوداج موبيل كامل ونقسمو على لي كونتيتي. غندير هذا هو الشيفر دافير جلوبال هو 31 مليون 685 هو لو شيفر دافير ديال ليشافوداج موبيل. شحال لا كونتيتي ديال ليشافوداج موبيل هي 7808. دونك غادي ندير لو شيفر دافير مقسوم على الكونتيتي جلوبال غيعطيني لو بري موين هو هذا. لو بري موين انتر 4400 et 3960. دونك هذا هو لو بري موين. Bien. Alors, هنا لو شيفر دافير بويسكو انا معنديش بري موين نقدر نشد الكونتيتي نضربها في البري يا با دو سوسي. سوا ندير الكونتيتي فوا البري ولا نجمع هادو غيعطيني لو ميم شيفر دافير. راهي الا شفتو لا سوم 44 مليون 206. يعني سوا ندير كونتيتي فوا لو بري ديالها سوا نجمع لي شيفر دافير ديال لي ريجيون كاملين بالنسبه للشافوداج كلاسيك. دونك التوتال هنا جو بو با ميتر ان توتال ما يمكنش نجمع بري افيك ان اوتر بري. نقدر نحسب ان بري موين ديال لي دو برودوي. كيفاش غندير؟ غنجمع لي دو شيفر دافير. ها هو الشيفر دافير جلوبال عندي هو 75 مليون 891 ونحسب ان بري موين مقسومه على توتال ديال لي كونتيتي. هذا هو لو بري موين ديال لي دو برودوي. Le prix moyen des deux produits. Donc, on a comme des petites formules qui fait prix moyen, c'est le chiffre d'affaires sur quantité
Bien, de toute façon, أنا غنصيفط لكم le fichier Excel غتلقاو فيه كاع les formules que j'ai utilisées. وتينا ما فهمتوش غادي تقدروا تفهموا غير من les formules. Bien, donc هنا حطيت ان synthèse ديال لي برودوي ديال لو شيفر دافير ديالي. حطيت هنا كلشي، حطيت لو بري دو فونت، حطيت لي كونتيتي بلوتو، حطيت لي بري دو فونت و البري موين، حطيت لو شيفر دافير و لو بري موين ديال لي دو برودوي اللي هو 5157. دونك بقات لينا اون ديرنيير ايتاب الى رجعنا هنايا. دونك لا شوز اللي ما كايناش في هاد لينونسي هما لي كيستيون. Il a oublié de mettre les questions في l'énoncé ديالو، mais selon les informations اللي كاينين في l'énoncé باين شنو مطلوب منكم. يعني غديروا les prévisions plus après غديروا la répartition ديال داك les prévisions par région, par trimestre, en quantité et en valeur. وفي الاخر كدير un petit tableau schématisé ولا كنسميو un tableau un tableau de synthèse فيه les quantités ديال les produits بجوج، فيه les prix ديال les produits بجوج et le chiffre d'affaires ديال les deux produits. هنا شنو كيبقى لي؟ وصلنا لهنا قالنا par ailleurs le mode de rémunération des agents commerciaux est le suivant. قال لك d'une part un fixe de 14 000 dirhams mensuel, charges comprises. D'autre part, un intéressement au chiffre d'affaires réalisé de 8% jusqu'à 50 millions. Donc قبل ما نكمل نشرحوا le premier tiré. Le premier tiré شنو قال لنا؟ D'une part un fixe de 14 000 mensuel. Donc, elle dit la rémunération des agents commerciaux. Donc, la rémunération, la base, هو le salaire. Un homme a un salaire de 14 000. ولكن هذاك mensuel. أنا خدام, elle a une prévision qui est annuelle. يعني هذاك le salaire سنرجعو annuel. يعني 14 000 fois 12. هذه الأولى. تاني حاجة خصني نعرف شحال من agent عندي. شحال من agent commercial. حيت تما عطيني un salaire ديال un seul agent. Donc, خصني نقلب على le nombre ديال les agents. إلا جيت لهنا في le paragraphe تيقول لي il n'est pas prévu d'accroître la force de vente. Celle-ci comprendra donc 3 personnes à Meknès, 6 personnes à Casablanca, 2 personnes à Oujda et 4 personnes à Rabat. يعني هنا نحسب le total des agents commerciaux. On est 3, 6, 2 et 4. Ça fait 15. 15 personnes. Donc باش نحسب دابا la charge de personnel ou le salaire global, c'est 14 000 fois 12 اللي هو le nombre des mois باش نرجع annuel fois 15 fois le nombre des agents. Bien. شنو قال لي هنا؟ D'autre part, un intéressement au chiffre d'affaires réalisé de 8% jusqu'à 50 millions de dirhams. يعني شنو un intéressement? Ça veut dire soit une prime ou une commission. Une commission sur les ventes, يعني une commission sur le chiffre d'affaires. يعني les agents commerciaux عندهم une commission de 8% jusqu'à 50 millions de dirhams. يعني من 0 حتى 50 millions de dirhams. يعني le chiffre d'affaires réalisé entre 0 et 50 millions de dirhams غيتخلصوا عليه 8%. Donc مثلا réaliser 30 millions, de 30 millions ضربوها في 8%, هذاك هو l'intéressement. هذيك هي la commission ولا la prime ديالهم. Alors عندي عاوتاني قال لك un taux de 10%, un taux de 10% de 50 millions à 65 millions de dirhams. يعني إلا réalisé un chiffre d'affaires entre 50 millions et 65 millions, ياخذوا un intéressement على هذا le chiffre d'affaires de 10%. يعني عندهم 10% de commission sur un chiffre d'affaires réalisé entre 65 et 50 millions. Et de 15% au-delà de 65 millions. Donc, il a réalisé un chiffre d'affaires supérieur à 65 millions. Gardez داكشي qui est supérieur à 65 millions. Gardez le chiffre d'affaires qui est supérieur à 65 millions. غيتخلصوا عليه 15%. مثلا réaliser un chiffre d'affaires de 80 millions. يعني داكشي اللي entre 80 millions et 65 millions غياخدوا عليه 15%. Très bien. شنو بقات لنا في la dernière paragraphe
le dernier paragraphe, pardon, enfin, pour soutenir leurs efforts, les responsables des quatre agences ont demandé qu'un budget de publicité leur soit attribué. Il semble à la direction commerciale qu'un budget global de 5% environ du chiffre d'affaires puisse être dégagé. Yani, les responsables, ils ont jugé que pour réaliser l'objectif des ventes pour l'exercice 2018, Rexna des frais de publicité qui sont estimés à 5% du chiffre d'affaires réalisé. يعني هذوك الشيفر d'affaires réalisé نضربو في 5% باش نقدر نجبد les frais de publicité. Alors, donc شحال من frais لقيت هنايا منين بدينا من هذا الباراغراف فاش par ailleurs le mode de rémunération etc. كاينين 3 شفنا le salaire des agents, شفنا les intéressements ou les commissions et les frais de publicité. Donc هاد les éléments هادو شنو كنسميوهم حتى هما راه c'est un budget, c'est un petit budget plutôt اللي كنسميوه budget des frais commerciaux. Budget des frais commerciaux. Donc هنا نرجع la feuille ديالي, la dernière feuille عندي budget des frais commerciaux. Donc غنجي هنا نحط les éléments ديالي شنو هما هاد les frais et les montants. Donc أول élément عندي c'est le salaire fixe. ثاني حاجة نبداو بلي frais publicité. عندنا les intéressements plutôt هما الثانيين les intéressements ou عندي les frais de publicité. هنا je vais calculer un total. Alors le salaire fixe قلنا كيفاش غادي نحسبوه, mode de calcul. شنو عندي إلا رجعنا لينونسي قلنا السالير mensuel هو 14000, خصني نرجعو annuel. دونك كنجي هنا 14000 fois 12 fois le nombre des commerçants. قلنا le nombre des commerçants عندي 15. Voilà, اللي هي égale 14000. نديرها هنا directement 14000 fois 12 fois 15. Bien, il y a 2 520 000. 2. نشوفوا l'intéressement. Les intéressements عندي فيهم des tranches. Et là, لاحظتوا معايا عندي des tranches, ça veut dire عندي un pourcentage de commission de 8% entre 0 et 50 millions, عندي 10% entre 50 et 65, عندي 15 entre le chiffre d'affaires réalisé et 65 millions. يعني tout ce qui est au-delà de 65 millions. Donc نحط هنايا عندي ياك un intéressement ديال 8%. Il a le chiffre d'affaires réalisé عندي entre 0 et 50 millions. نكتب هنا entre 0 et 50 millions de dirhams. عندي un pourcentage de 10% entre 50 millions et شنو قال لينا 50 millions et 65 millions de dirhams. وعندي une dernière tranche اللي هي 15%. 15%
au-delà de 65 millions de dirhams. Donc هذه هي la tranche اللي عندي. مي أنا شنو خصني نعرف؟ أين tranche فيها أنا selon le cas ديالي. غادي نرجع لو chiffre d'affaires. شحال عندي لو chiffre d'affaires réalisé؟ عندي 75 millions 891 501. Donc dépasse la dernière tranche. Donc pour la première tranche, donc غنجي بعدا نحط le chiffre d'affaires حيت غنحتاجو. Voilà, voilà le chiffre d'affaires. Donc هنا ندير لي calcul ديالي. Entre 0 et 50 millions, عندي un intéressement de 8%. Donc غنشد 50 millions ونضربها في 8%. Donc واش حنا حدنا 50 millions. On a dépassé les 50 millions. Donc on a 4 millions على le chiffre d'affaires réalisé entre 0 et 50 millions. وهنايا عاوتاني entre 65 et 50 millions غناخد 10%. وشنو هو le chiffre d'affaires qui est entre 65 et 50 millions؟ هي 15 millions. 15 millions. Yes, 15 millions. Il y a 65 millions moins 50 millions fois 10%. بحال قلتي 15 millions fois 10%. غتعطيني 1 million 500 000. Alors, شنو كيبقى ليا؟ Tout ce qui est supérieur à 65 millions, غناخد عليه 15%. شنو هو هادشي اللي supérieur à 65 millions؟ هو 75 millions. الماكسيموم هو 75 millions حيت هو لو chiffre d'affaires. Donc غندير le chiffre d'affaires moins les 65 millions fois le fois 15%. Voilà. هنايا حسب التوتال ديالي. فوالا هذا هو التوتال ديال لي زانتيريسمون اللي غادي نجي نحط هنايا. هادو هما لي زانتيريسمون ديالي بحال الباغيم ديال ليير. سي كوم سا كيفاش كيحسبوا لي بريم اي لي كوميسيون réellement في لي زونتربريز. دونك لي فري دو بوبليسيتي قال لنا في لينونسي الا بقيتو عاقلين ها هي 5% environ de chiffre d'affaires réalisé. Le chiffre d'affaires prévisionnel selon le cas ديالنا. Donc 5% fois 5% fois le chiffre d'affaires. هادو هما les frais de publicité. ونحسب le total ديال les frais commerciaux اللي هو 13 millions 448. دونك بحال هكا جينيرالمون في l'examen يقدر يبدا يسولكم شحال خرج لكم l'intéressement, غيعطيكم واحد 3 ولا 4 propositions, vous cochez la bonne réponse, salaire fixe, total des frais commerciaux شحال, le chiffre d'affaires global شحال, etc. etc. Donc c'est simple. ايوا كنتمنى لكم bon courage, نتمنى لكم خير ان شاء الله, الله يعاون الجميع, et نشوفكم في une autre vidéo ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.